Minu meelest see on suurepärane, mis sa teed. Laste heaks ma mõtlen. Aitäh, õpetaja. Tead, oleks vaja, et sa uuriksid, mida sa seltsimees Nelise kohta teada saad. Tere! Tõud see on siit minu meelutada. Vaadake, tuli neil! Kohas? Leningradis. Mis see Leningradis on? Ma jää žiid visit na laske, a te vidiš kui?